Drentando e fin di siman santo, mundo di aviacion ta preparando pa un weekend di mas ocupa di aña. Pero e biaha aki cu un aspecto adicional, esta extra control y seguridad. Despues di atake terorista riba aeropuerto di Belgica, diamars ultimo mundo di aviacion a adapta nan medidanan di seguridad y haci nan hopi mas skerpi. Patrick Pascal ta for di aeropuerto pa conta nos mas di kico ta spera e fin di siman aki na aeropuerto pa esunnan cu ta biahando como tambe pa esunnan cu ta yegando. Drentando e fin di siman largo di Semana Santa cu normalmente nos aeropuerto ta extra ocupa compara cu antes, cu un enfoke special riba vuelonan adicional for di Latinoamerica, nos ta drentando aki na un momento crucial. Crucial no solamente pa spera mas turista, pero crucial pa e medidanan di seguridad. Na aeropuerto rond henter mundo, despues di diamars, cu tin situacion di un asalto, na un atentado na Bruselas, na Belgica, a pone no solamente Europa, pero practicamente e mundo entero, revisando medidanan di seguridad. Manera cu a sucede na 9-11. Na ocasion aki nos a combersa cu señor Gerald Fingal, e director di IASA, Instituto Alarma y Seguridad, pa cual imigracion ta resorta. Señor Fingal, mi ta comprende, tin algun dia bastante ocupa, adicional di trabou di tur dia, pasobra ta actualisando e regla y norma di seguridad. Kico ta pasando? Wel, ta berdad asina, Patrick, door di atentado cu tabatin na Brussel, atrobe mi geef aan, cu ya caba tin atencion di tur departamentonan concerni, cu ta polis, VDA, imigracion y diferente otro instancianan cu ta betrokken, cu nos ta monitor tur e movecion cu tin te maken cu terorismo na mundo. Naturalmente, ora cu pasa na Brussel, manera pasa recientemente, of dia cu pasa na Paris, e Charlie Hebdo e ultimo asalto na Paris, claro cu si, nos ta intensivando e control na frontera. Kico nos mester comprende cu intensiva control? Dus cu bay focus mas ariba bo hendenan, ban bisa, cu tin nacionalidad Medio Oriente, hendenan di Syria, Irak, Iran enzovoort. Cu bo ta hasi nan mas diep onder, bo ta duna, bo ta mas control riba nan pa wak pa kico nan bin Aruba, cu serca ken nan ta bay keda enzovoort enzovoort. Nos sa haya tipo di bishitantenan aki, señor Fingal? Sigur cu si. Aruba ta bishitante di tur parti di mundo. Dus no tin cuenta di cu nan bo no ta haya hende mane di parti di mundo, nos tin di full mundo, di Australia, di Africa, di tur parti di mundo nos ta bishitante. No, no mesun hopi compara cu naturalmente cu tur pais den vecindario, pero si nos ta nan. O, señor Fingal, con esey lo afecta e servicio? Nos por spera liña mas largo? Kico nos por spera? No, eigenlijk no. Pasobra eigenlijk ya caba, nos tin control aki, ya caba ta in place fe aña pasa januari 2005. Dat is goed, tin biaha door di drukte, bo ta laga slack un tiki, pero ook den drukte, e opdracht ta gewoon cu mester bay intensifica e interview di hendenan na frontera, nan tin bay second stage pa nos wak mas duidelijk kico ta nan proposito di nan biahe, unda nan bay keda enzovoort. Aprovechando cu mi ta combersa cu bo, pa di drukte. Con druk nos ta fin di siman y si bo compara cu otro aña? Hopi druk. Hopi, hopi druk. Semper Semana Santa ta hopi druk pa nos, pero aki, por ehempel, nos tin un average, por ehempel, di salida di parti americano so di 4 mil pasahero. E Rubianonan biahando? No, no solamente Rubiano, pero tambe nos turistanan americano cu tambe bishita nos. Y dus nos tin tambe atrobe tur cos in place cu en cooperacion cu ambassadors nan di airport, cu grenspolitie, pa tur cos in place, pa tur cos cana net bunita. E flow bay bon, houdendo rekening sin perde bista riba seguridad. Y esey ta keda te dialuna, diamars? Correcto. Te cu diamars. Te cu diamars. Claro, pa parti di drukte di Semana Santa, pero e control gewoon riba nos hendenan cu tambe di Medio Oriente ta sigui manera semper. Correcto. Enfoke riba Latinoamerica, Venezuela, ta mas halto durante e siguiente fin di siman pa bishitante? Mas eigenlijk e 100% control cu nos tin riba venezolano ta in place ainda. Ta djis cu aki nos ta extra hende na parti di private planes, paso einan nos ta haya hopi hende cu ta bin cu avion priva for di Venezuela, pero ja, hopi biaha e venezolanonan aki ta esunnan cu ta gasta y cu ta nos bona fide bishitantenan. E, ainda tin e control 100% di venezolano cu ta na nos commercial side di airport, control ta keda riba 100%, 100% control cu nos ta hibando te augustus. Masha danki, señor Fingal. Tur cos bon, exito y hopi forsa fin di siman largo. Masha masha danki. Ta señor Gerald Fingal, director di IASA, aki for di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, den preparacion pa e fin di siman largo, no solamente cu mas bishitante, pero tambe cu extra of control adicional actualisa relaciona cu e ultimo sucedidonan na Europa, na na Belgica, pa ser specifico, djamars ultimo. Bek pa studio. Pa por pone kantidat di pasahero den perspektiva despues di e Super Saturday ku ta promé djasabra di aña, e wikènt aki di Siman Santo ta e di dos mas okupá. Servisio di Imigrashon ta spera di atendé rònt di 40,000 pasahero entre djabièrnè santo pa djasabra, djadomingo di Pasko Grandi i djaluna. E kantidat ei ta inkluí pasaheronan yegando Aruba komo tambe esunnan saliendo for di nos isla.